Peeter edastab tervitusi kallile EH-le. Margus aga tervitab oma parimaid sõpru ning kuulame Piks ja Triot ja kõlamise pala Suksu tall. Öö läbi lõhestasid vaikust meie rancho ümber Jack Hiltoni nõukulasud. Astusin meie rancho õuele, jõe hõljus alles udu. Ja ma liginesin vanale vanale päevi näinud Suksu tallile. On tühjaks jäänud vana Suksu tall. I love you. Ja ämbrit toob nüüd võrke sadulal. Every man. Küsid, miks ma olen õnnetu. Beautiful. Vastan Suksu, kee on nakkunud. Copybook. Ei enam kuule samme tuttavain. BBC. Ja tema jaoks kõik tööd on lõppenud. That's okay. Rändab ta nüüd radu tundmatuid. Mickey Mouse. Kus me koos ei iial viibinud. Heaks sõbraks kaaslaseks sa mulle olnud pikil rännud ei. Su silmist õrnust ruudust leidsin. Ei sellist hobu sõpra iial enam kohta elud veel. On hinges kurbus luulil kaeblik hüüe. On tühjaks jäänud vana Suksu tall. Salve Jums! Ja ämblik koob nüüd võrke sadulal. Pare sa laiks! Küsid, miks ma olen õnnetu. Jurmala! Vastan Suksu, ke on lahkunud. Sigulda! Piks ja Triot kuulasime kõlaspala Suksu tall ning Margus tervitab oma parimaid sõpru. Järgmise loo